Hello guys, aji tohan ke etu ghor la wiring kinika kore, etu tohan ke dikhabole ase through diagram. Aro tohan ke hikabole bi ase, etu karne bhal para sabi. Aro etu diagram para bi tohan ke samjhabo, plus moi practically bi tohan ke dikhabo. Moi room te etu poila wiring thakisile bi bia hoi jaise na, etu karne moi notun banai ase. To simple wiring kuribole ase, hoile bi eni aram para jani lobo. Ekta bulb aro ekta fan and tate charging point socket lagabole ase na. To practically bi tohan ke dikhabole koshish kuribo. Hoile bi first of all etu diagram tu bhal para understand kuri labi. To tohan eni next time tohan la ghor te bi issues problem ulaisile to tohan nijor banabole paribo. Etu karne bhal para starting para till end tak saisile tohan nijor para bi aram para banabo paribo. Etu karne bhal para hi saibi, last tak saibi. Acha, to ghor te wiring kuribo koisile to ki first basic to ki janibo lage koile na, etu neutral aro phase etu janibo lage, basic na, basic knowledge. Etu nabuji kena sida ete jale tu nohobo na. Etu karne etu poila janibo lage. Aro post, etu LT post ase, mohan colony sob te bi thake nohoi. Etia para line tani na meter box, cutout khan te jai na ghor te ahe tu na. Aro switchboard te ahi na switchboard para appliances khan te jai. To first etu wire la na color coding tu moi koi dibo. Moi likhi na bi ase. N matlab neutral na, aro neutral la color coding wire la tu black hobo. Etu tu N tu hoile neutral ase, etu tu short nakhabo. Aro L, etu tu L tu hoisile tu line na, P, taijon tu eke ase. L nohoile bi P, eni kunba appliances khan te kunba tu L likhi na thakibo, kunba jaga te tu P likhi na thakibo, ki ki likhi na thakile bi etu tu eke ase. Aro N tu eni thake na. To line, P stands for positive or phase. Duita la color coding tu red, red ase na. Aro etu tu earthing, green tu earthing thake. Aro earthing la, taila ki asile, symbol tu enika thakibo. Eni earthing la sign na. Enika ki ki te hoile bi enika thakisile, etu tu earthing ase. Example, mate. Dekhe ase bole na? Etu jaga te, etu jaga te likhi na ase. To etu tu etu ase. Etu tu earthing la ase. Etu earthing tu hoisile tu nathakisile bi ghor te line tu chalabo pare. Etu earthing tu safety nimite ase, thakisile tu bhal. Mosam biya time te nohoile bi eni appliances khan thik nathakisile tu tate eni mohan short khai na olop na. To etu earthing thakisile tu mohan ke nakhabo. Earthing para sob etu tani loi na. Etu karne earthing bi thakibo lage, thakisile tu bhal ase. Acha, to color coding tu bujise hola. To etu first post te jabo de. Post te tu kunba la post te tu LT post te tu hoisile tu duita thake na. Duita aru komti tu nathakibo, duita thakibo komti hoisile bi. Kunba jaga te tu tinta bi thake aru kunba jaga te charta bi thake na. Etu kile kunba jaga te duita, kunba jaga te tinta, charta, etu ki asile tu duita thakisile tu ekta tu negative ase, ekta tu positive ase. Aru etu piche te tinta thaka tu ki asile tu positive, etu ekta phase, duita phase, etu tinta phase ase. To simple wiring etu tohan ke samjhabole ase. To LT post para enia ghor te ahibo, ahi kena cutout. Kunba tu cutout age thake, kunba tu etu meter box age thake, etu tu eni interchange kuribo pare, eku nai, manu laga la upor te na. To LT post para sida cutout te ase ni example. Safety nimite de. Asol to government la hisab te to meter box he first thakibo lagibo. Why? Because sida meter box ahi na etu piche te ghor te jabo lage. Hoile bi eni safety nimite cutout poila ahi jaise. Line aru ekta cutout negative. Yate para ahi kena meter box te jaise na. Meter box te supply jai jaise, neutral positive supply jai jaise, aru etu para load bahar te olabo. Aro tahan meter box te saise koile tu tahan already diagram di kena ase, input aro output. Input tu supply aro output tu load na, ena thaki. To kotha kotha. Meter box pra bi ulai kena bi aro MCB koina bi thake de. Hoile bi moi etu khan tu eni laga nai. Etu khan lagai kena explain kuri thakile tu bishi deri hoi jabo na. Etu khan MCB box bi thakibo hoile bi etu tu chari di na. Aro neutral sida switch board ase kotha kotha. To switch board te ase koile tu, etu tu socket ase na, phone khan charge kore, TV khan etu para sai, nohoile bi eni etu tu chotu la 6 ampere la ase, nohoile tu 6 ampere thakishe tu fridge khan bi chalabo pare na, kisim kisim etu para chalai tu na, washing machine, any kind of appliances. To ete right hand side, ulta side para saishe koile tu na, right hand side te neutral lagabo. Aro tahan etia bi diagram di kena thakibo, N koi kena. N matlab neutral, black color na. Aro ekta L, etu tu line phase na, positive. Enika tahan diagram di kena thake. To neutral tu sida ahi kena ete socket te jabo de. Aro positive na line tu ahi kena switch khan te ahibo. Hoile bi switch te duita point thake na, to niche wala te dibo lage. Etu he appropriate ase de. Opor te bi dia tu dibo paribo, eku nohoi. Hoile bi appropriate way tu niche te dibo lagibo. Niche te di kena, example, toi etia para eni bulb chalabole ase, fan chalabole ase, etu khan opor te lobo. Example, toi bulb chalabole ase na, bulb te bi duita wire thakibo lage, thake tu na, ekta phase aro ekta neutral thake na. To suppose eni ase koile tu red phase na, red tu hoishe koile tu opor te dibo, aro black tu hoishe koile tu tahan ete hoile bi dibo paribo, sida ahi kena. Hoile bi eni kotba adha rasta te ete hoile bi lobo paribo, ena na, ena hoile chalabo paribo. Aro moi etu practically tahan ke dekhai dibo. Aro moi connection kuri tahan ke dekhabo. To moi etu bulb tu fit kuri rakhi dise de. Aro age te koa nishina eni example, etu tu meter box para jaise, cathode ete ase. Aro etu tu eni post para loise koile example na. To post para current tu moi etu tu extension cord para loi na ase, hoile bi eni tahan ke example dekhabo nimite. To enika jaise aro ete meter box para enika jai ase na. To moi current tu dekhai ase de, etu tu negative ase, black na. Glow nokore. Dekhai ase olop tahan bi na. Etu red tu enika ahi kena ete niche te jaise na, niche te la pura line na. Moi ete test kuri sabo ase. Glow kuri ase tahan dekhe na nadekhe? Dekhi ase na? Etu eman clear nai. Etu tu glow kuri ase. That means, kiba tu ahi ase. Tu moi eni tahan ke dekhabo de. Tu koa nishina neutral tu hoishe tu etia para hoile lobo paribo, etia hoile lobo paribo, kot kot hoile lobo paribo. Aro hoile positive tu niche te dibo lagibo. Aro load tu hoile opor para enia pathabo na. Moi on kuri sabo de, sabi de. Light ahi jaise na? Aro off koribo. Enika koribo lagibo na. Ahi jaise. Ahi jaise. To sob etu la hisab te enika connection koribo. Eni kotha ta, ete bulb jai jaise, ete fan hoile bi eni fan te bi duita thake na, to red wala tu hoile ete dibo. Aro black tu hoishe tu etu la line te, ete hoile bi dibo paribo, rasta te kot kot hoile bi eni black la line te dibo paribo na. Enika hisab te wiring tu koribo. Tahan bujishe la.